7 munud ar y cloc, Chris Marriott yn cyrmanu honna at y bostyn gosa, Paulo Mendes ar peniad allan. Y bêl gan Ben Clark, dreuliodd gyfnod ar fenthu gyda Caernarfon, tymor dwytha, Clark at y bostyn pella, Blaine Hudson yn rhydd, ac yn rhoi'r Seintiau Newydd ar y blaen. 4edd gôl y tymor i'r amddiffynwr canol, ac ergyd i obeithio'n Caernarfon i gyrraedd y 6 ucha yna. Darren Thomas y bêl, cael ei ryngipio, dyma Danny Redmond, pas hyfryd y tu allan i droed, ydy Sislovic yn mynd i gyrraedd hi, ydy mae o, mae Sislovic yn gyflym i fewn i'r cwrt, a Tibbets allan, y golwr yn gwneud be mewn i wneud ore, dod allan yn ddewr ac yn fawr, oedd hi'n bas hyfryd oedd gan Danny Redmond. Ryan Brobl sy'n mynd i gymryd hon, ac yn taro'r postyn. Ryan Brobl, mi ddod i anafu allan ers mis Medi, nôl yn y tîm rwsos dwytha. O, maen nhw wedi golli fo. Max Cleworth yn dod o hyd i Bradley, dim trosedd gan Sean Bradley, yn ôl mae'n dod at Hayes, y bêl yn gwiro nôl at Mike Hayes ar yr ail gynnig, ond yn methu'r targed. 2 gôl mewn 2 gêm i Mike Hayes. Mi ddylai fod i gwneud yn well gyda'r ail gynnig na. Clark at Brobl. Seintiau wedi gweld colli chwarae creadigol y gŵr yma. Brobl creu lle i groesi'n wych. A hon yn syrthio tuag at Marriott. Cyfle i ailgylchu'r bêl na, dyma Adrian Sislovic. Sislovic yn croesi. Astles yn cyrraedd! Fymryd dros y traws. Wel, mi nath Packer a Griff John ddigon i roi pwysau ar Astles. Thomas yr un fer at Bradley. Lle i droi gan Sean Bradley. Bradley'n penderfynu mynd i hun a'r bêl yn cael ei dwyn gan y Seintiau. Cyfle wrth ymosod. Ryan Brobl, mae Danny Redmond i'r dde ohono fo. Ben Clark sy'n allan ar y chwith. Brobl di parhau ar hediad. A Brobl sydd i fewn i'r cwrt. Ryan Brobl, y sgiliau gan Brobl a'r gôl gan Ryan Brobl. Chydig funudau fewn i'r ail hanner. A un o chwaraewyr gorau'r gyngrair yn dangos i ddoniau yn curo'r amddiffynwr a'r golwr fel tasen nhw ddim yna. Thomas ar gic gornel, dan drwy'n y golwr, o nath i daro llaw Sislovic, na ddonol o dyfarnwr, Sean Bradley mynd i'r llawr, na bwysig a Brobl, dim cic o'r smotyn medda Hugh Jones, a dyma'r Seintiau'n dod unwaith eto. Ben Clark ar y chwith, y bas ar y cynnig cyntaf, Rosgro ymlaen, Taylor Williams ar draws, Rosgro mynd i'r llawr, o mi oedd o'n chwilio am hwnna. O, mae yna gerdyn coch i Michael Packer, yn mynd o ddrwg i waith i'r Canaries. Pack yn cael ei helo'r maes gyda 20 munud yn weddill. Mae rai fod wedi deud rhywbeth wrth y dyfarnwr, mi oedd o'n grediniol fod hwnna wedi taro llaw Adrian Sislovic ar y llinell. Yna Bradley mynd i'r llawr, dim digon yn honna, medda Hugh Jones chwaith. Ac yna Rosgro yn chwilio am gic o'r smotyn y pen arall hefyd. John Routledge. Brobl drwy goesau Kai Jones o wych. Ryan Brobl, dyna chi gôl. Wel, mae'r Seintiau wedi golli fo, da ni wedi golli fo hefyd. Un o chwaraewyr gorau'r gyngrair yn dangos i ddoniau, y sgiliau'n hyfryd a'r gôl yn hyfryd. Hayes yn clirio Demonteg at Marriott. Yn ôl mae'n dod at Brobl. Brobl yn ei chwipio ac yn cosi'r postyn. Mae o'n mwynhau hun. Wedi methu chwarae am fisoedd ac yn dangos i hun yma heno. Sislovic. Yr un fer at Danny Redmond. Chris Marriott yn gymorth. Nôl mae'n mynd at Redmond. Os na bedwaredd i fod i'r Seintiau. Croeso tu allan i'r droed. Chwydd. Ac oddi ar goryn. Blaine Hudson sy'n sgorau ail o'r noson. Pedwaredd y Seintiau gyda rhyw 5 munud yn weddill. A mae'n grasfa i Caernarfon yn neuadd y parc. Sean Bradley, mae'n dyn yn y gornel a Bradley'n creu lle'n wych. Y croesiad uchel gan Taylor Williams. Sam Jones yn cadw'r bêl yn fyw. Paulo Mendes yn ei gyrru hi gefn y rhwyd. Mae'n gôl gysur wedi 90 munud i Caernarfon. Mae wedi bod noson hir a maen nhw'n gorffen ar nodyn positif. You go in an half time 1-0 up and it's always, you know, you're a bit wary of starting the second half right, and the lads made good decisions at times, managed the game really well, very professional performance. So took our chances, could have been a little bit more. They could have had a penalty, so could we. But yeah, all in all, very happy.
Dwi'n hapus efo'r perfformiad. Un o ddau mistakes dyn ni wedi gwneud. Dwi'n meddwl mae'r llawiad yn y cwrs Cosby di fath o roi dipyn bach mwy iddyn nhw, ond mae'r hyder, mae'r bechgyn wedi dangos i sgorio efo 10 yn ebyn hein, a dal i pasio bel a'r rhedeg yn diwedd, bod jyst i symud ni fyny, so dwi'n andros o boi hapus. Yeah, looking forward to it, number 2, so it's a new role, but nothing much is going to change. Anthony's got his own ideas, touch on various things over the next couple of weeks, but as I say, it's exciting times and the lads are flying. Na, mae ddim gofyn, dwi'n mor prawd o be maen nhw'n gwneud, dyn ni colli o 4 gol 1, ond dwi'n ddim bwys, be maen nhw wedi gwneud dros 8 gêm, mae'n ffantastig, so andros o boi hapus, a dwi'n hapus i pawb arall, rhwng y clwb, mae'n cefnogwyr yma, mae'n pobl yn gwneud pethau am ddim, y bod, y chwaraewyr, staff, maen nhw'n gweithio mor galed, dwi'n just yn chuffed a bit, de.